Kagak enak saya. Bakalan seru kayaknya nih. Siapa tuh yang nyangko ya? Lo mau ngapain lagi Pil sini? Kan tadi gua udah kasih duit lu. Lu nangka gua buang sampah di rumah lo. Masih Bi lu pakai rahasia-rahasian segala. Oh sebakul serialnya anak Betawi. 1, 2, 3, come on! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe. Pecah lagi. Waduh, pecah. Celaka 17. Sebakul, oh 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 sebakul, serial komedi Betawi. Sebakul, oh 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 sebakul, serialnya anak Betawi. Lu ngapain, Bil? Di situ lu ngapain? Gua buru-buru, Bil. Lu ngapain? Lagian sih naik sepeda nggak lihat-lihat. Orang mah kalau belok pakai sen lagi. Lah, lu yang salah. Gua buru-buru mau goes pagi-pagi. Harus mulu tiap hari kerjaannya. Capek nyapu mulu ya. Lu ngapain kemarin coba? Oh, kemaranin Pak RT. Mau ngapain? Mau minta tanda tangan buat surat lamaran kerja. Aduh, ikut Awas, ada, aja lu. Buru-buru sih. Gua mau buru-buru, temen gua pada nungguin lu di base camp. Dah, dah. Lu bentar sana, gua berangkat dulu, guys. Ya. Dah. Aduh. Tuh, saya kaki. Mana buru-buru sakit banget. Duh, tolong sabar, tong. Sebakul, oh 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 sebakul, serialnya anak Betawi. Bilangin tiap hari nggak ngerti mainnya, nyampak mulu. Buru-buru gua aja tuh orang. Lagi mau ngaji rumah di depan, sepeda di belakang. Wih, punya kontrakan banyak kali dia nih. Oh, kosong sih itu. Nah, kayaknya enak nih kontrakan dia. Yang lagi nyari kontrakan daerah Kosambi, telepon aja di mari, ye, buruan. Bilangin Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Ngapain? Ini lagi nyapu nih, bocah. Sampahnya banyak amat, kok. Iya, ini emang juga enak mulu nih bocahnya. Aku udah simpen dulu. Kita buang aja ke sini, ke sebelah. Jangan, Po. Bakalan seru kayaknya nih. Udah biarin. Po, jangan, kagak enak saya. Buset, sampah orang dibuang ke situ. Po, jangan begitu, kagak enak. Po. Udah biarin, nggak apa-apa. Kagak enak tuh. Oh, dia mau orangnya begitu, ayo. Ini nih, calon lahan duit. Tinggal lewat sini. Tahu Po saya sama dia kayak. Udah biarin, Po. Dia kan suka itu kata orang-orang kan ngomongnya kemana-mana. Katanya tanah dia punya semua, Po. Punya dia semua. Sih? Iya. Iya, dia orangnya agak-agak itu, Po. Agak-agak sombong kata orang sini mah gitu. Tapi saya nggak enak. Cobain, Po, kita ngopi. Kopinya belum seduh. Enak. Ini. Nyomot-nyomot aja. Iya. Ini siapa yang Po? Iya, Pak. Nyapu. Bagi dia. Ya, doyan banget. Lu mau kemana, Bil? Tumben siang-siang. Cari kerjaan depan, siapa tahu ada. Ah, kerjaan sih. Begini. Belum nyarap. Ini kemana lagi? Kasih ya. Ya. Lumayan. Doyan apa lapar, Bil? Emang si Kuben mah begitu ya? Nggak boleh ngeliat makanan dia. Lah, itu banyak sampah di rumah saya. Siapa tuh yang nyapu ya? Banyak banget ini. Anak-anak apa ya? Kenapa sih, Po? Pagi-pagi udah ngomel aja. Lah ini sampah banyak banget. Siapa Siapa yang menyampah ini, anak-anak kali ya nyampah ya? Banyak banget di rumah kita. Tahu, bukan nanya saya nanya siapa. Ya kali lu tahu, Bil. Mau kemana, Bil? Enggak, mau ke depan aja tadi mah. Set, ngomong-ngomong tuh sampah banyak amat. Iya ini, Bil. Kenapa tahu nih nyampah di rumah gua? Oh, Bil, lu kenapa? Kenapa lu, Bil? Bil, lu kenapa? Lu udah ngopi? Kopi lagi tanyain, sakit. Aduh, si Kubil sakit. Kenapa lu sakit, Bil? Kenapa lagi sepeda lu tabrak? Sepedanya aja geblek, nggak punya mata. Ya Allah, aneh. Orang sepeda begini ditabrak, orang lagi jadi diam. Sepeda disalahin lagi lu. Aduh, sakit lagi. Lu belum ngopi, Bil? Jangan tanya. Dari kemarin juga belum ketemu kopi. Nih gua kasih duit deh, bakal lu ngopi. Nih. Iya, lagi banyak rezeki kali, Po. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah, Po. Saya doain dah biar sampahnya tambah banyak. Begitu lu doain gua. Bukan. Rezekinya banyak. Gua ya. Ini bang sekalian. Oh, nah, masa? Iya kan gua udah kasih duit lu bakal ngopi. Saya mau nyari kerjaan belum sampah udah keren begini. Masya Allah, ampun dah. Giran duit dah lu mau, suruh sampah buang nih sampah gua lu kagak mau. Bentar. Po. Tarik dulu dah. Lu mau ngapain lagi Pil sini? Kan tadi gua udah kasih duit lu. Tuh. Lah iya, cuma mau nolongin doang. Tolongin apa kagak? Ya mau sih gua ditolongin. Itu ngapain lah di sekutu? Wah, nggak beres nih. Udah tahu si Po Eva sama tetangganya kagak akur. Mereka kan musuh bebuyutan dari dulu. Pasti mau ngompor-ngomporin. Mau buangin sampah gua kan? Ini gua buang sampah di mana? Gua ribet banget sekarang nih. Ya buang sampah tempat sampah, masa sama saya emang buang sampah. Iya, ya gua lupa. Oh, ini sebenarnya saya tahu nih yang buang siapa. Ya, nah, siapa emang? Ish. Kalau gue masih kaya aja, ya gue kirim tuh dia ke sono planet Mars. Kerjaannya ngadu domba orang mulu, pasti ujung-ujungnya dulu. Kalau itu mesti ada jalurnya itu. Ya elah, duit mulu, Bil. Tadi gue udah kasih goceng. Bukan begitu, Po. Yang namanya rahasia negara. Ya elah. Ya gue tinggal 2.000 dan ya Bil dah nih. Makan lu aja dah. Masya Allah, tadi kagak ada lagi. Ya itu udah temen yang goceng tadi. Satu orang main gedean, Po. Ya kagak ada lagi tuh, gua udah tinggal satu-satunya itu. Dalem siapa nih? Siapa ini yang buang? No. Tangga sebelah nih. Mana? Oh, tadi sebelah sana. Masa sih dia buang sini? Gua nggak percaya. Pelan-pelan dikit, Po. Kagak enak. Mau kedengeran dia nggak ada sih. Nah, dulu duitnya saya kantongin dulu, takut jatuh. Lu soal duit dah nomor satu. Duit mah kudu atuh. Kenapa dia buang ke rumah gua? Lah, kok kali punya urusan gimana? Emang urusan bagaimana gua? Ya kayak lagi bertengkaran begitu namanya orang. Masa? Iya. Tapi ini ngomong-ngomong 7.000 beli apa nih? Beli mie ayam. Itu banyak itu, lu rokok dapet 2 batang. Mie ayamnya belum. Ya mie ayam mah. Lu nyari ada di sana. Udah kagak ada lagi. Udah cepetan lu. Awas lu ya. Udah dikasih duit malah sampah gua lu awur-awur. Apa sih, Po? Ngomel aja. Lah itu si Kubil ya, udah dikasih duit 7.000, sampah saya diawur-awur nih, Po. Lah, kenapa itu si Kubil begitu? Tahu tuh nih si Kubil sampah kita diawur-awur. Iya, itu sampahnya banyak amat, Po ya. Oh, katanya sih kata si Kubil dari tetangga sebelah tuh. Lah, kenapa tetangga sebelah emang buang sampah di sini? Nggak tahu kita juga. Nah, barangkali Mpok pernah ngomong-ngomong yang nggak enak kali gitu. Lah, emang nggak enak bagaimana ya? Ya, sama tetangga. Namanya orang, kita nggak tahu dah. Iya, ya. Udah saya lupa udah masalah begituan mah. Kita duduk dah, ayo. Duduk kok, duduk sini. Ya. Ya. Ini masalah itu sampah tadi Kubil Jakarta dari tetangga sebelah. Oh. Ya nggak tahu, saya baru tahu sekarang itu. Ibu-ibu pada ngomongin apa nih? Pak RT. Kayaknya Kayaknya rame banget berdua aja ini. Enggak sih Pak RT, lagi iseng aja nih. Oh, itu kayaknya kalau lagi ngomongin orang ya. Enggak juga sih Pak RT. Mang RT mau kemana? Ya, lagi mau jalannya, baru lagi ngomong berdua gitu, pengen nanya, pengen tahu. Ya lagi main-main nih, si Empo lagi main ke rumah. Ya kali ada masalah yang diomongin apa Enggak ada. Oh, enggak ada. Iya. Udah kalau gitu, kalau enggak ada saya ke depan dulu. Makasih ya Pak RT. Warga dulu. Empo. Pak RT ada kok? Enggak ada Pak RT-nya, kemana tadi ya? Ah, kemana? Ngapain, Bil? Biasa, minta tanda tangan. Tahu Pak RT-nya kemana? Nah. Ngapain lagi tuh dia? Po Epa memang begitu sih emang orangnya. Po lagi ngomong po. Tangga sama orang kayak begitu. Emang kenapa dia? Emang Po nggak tahu. Ya tahu sih, cuman gua kagak anggap. Kalau jemponya saya jadi empo. Saya ingin pindah lah dari dulu. Kenapa? Lah iyalah begitu mau ngapain? Tapi kata Empo Epa, Po sering utang di warung depan. Masa sih Bil? Lah emang dia ngomong, dia kan punya pohon mangga tuh di belakang. Katanya Empo sering nyolongin. Masa? Lah dia ngomong. Biarin ntar gua paranin dia ke rumahnya. Ya, tapi ada lagi nih yang gua kagak tahu. Apaan? Po mau tahu? Mau. Nah, ini nih. Ini berita sangat rahasia namanya. Pasti Bil lu pakai rahasia-rahasian segala. Ayo, ini berita mahal. Alah, mahal berita apaan sih? Ya dulu, udah enggak. Ah, lu mau duit mulu. Mau enggak? Kalau mau saya terusin. Ini ada nih, Bil. Kemarin ditabet, ngalin ininya juga. 2.000. Bil, nggak ada lagi. Tunggu banget. Enggak. Udah, Bil, 2.000 doang. Wah. Katanya nggak ada, lu kantongin. Oh, katanya suruh ngantongin. Udah cepetan, bilangin ada apa? Nih, itu dia suka cerita ke saya sama orang-orang depan tuh yang warung suka ngomong. Kalau Empo tidurnya nih suka ngorok. Masa? Ya dia ngomong. Biarin ntar gua paranin orangnya. Iya, saya kesana duluan ya. Iya. Emang bener apa ya Po Epa ngomong begitu ya? Sama cari tuh Pak RT tuh. Lu lagi, Bil. Tadi gua mau berangkat kerja, lu ngalangin gua. Ini gua pulang gua, lu ngalangin lagi. Udah 2 kali nih. Lah, iya. Ngurut. Oh, lu minta ngurut. Bisa ngurut? Iya, kalau ngurut kagak bisa. Tapi kalau lu udah bijaksana, ngurut lagi. Nah, ini cocok nih begini. Gua tadi ngopi ada sisanya. Tenang, gua lihat dulu. Buat ngurut ya. Siap. Nih, sisa gua goes. Sisa gua goes. 10.000. Cukup buat ngurut. Ngurut di mana 10.000? Adanya segitu doang. Habis gue sisa gue situ gue. Habis makan minum di warung. Ah, udah sana ngurut lu. Gue mau pulang dulu. Ya, tambahin. Udah tergampang. Halus itu mah. Apanya yang halus? Udah gampang. Ah, ini lu nggak ada bersyukurnya lu. Udah gua kasih. Lu yang nabrak gua yang bayar. Gimana ceritanya, Bil? Ah, kita yang ditabrak gimana sih? Udah, nikmatin aja itu. Ngurut. Tabrak sampai 2 kali, bagaimana sih itu orang? Gua kadalin mau lu. Buat beli mie ayam, coy, cobaan. Po, ada apa, Po? Enggak, saya dengar katanya Empo suka ngompor-ngomporin Pomida sih. Enak aja, bukan gua. Tanya aja sama orangnya. Gua kan iya, apa yang ada. Saya dengar begitu ngomong. Enggak, lu enak aja ngomong begitu. Lah, mau kemana, Po? Nanti dulu. Orang mah kalau buang sampah di tempat sampah, jangan di rumah kita ini. Ngeres banget rumah kita ini ya. Lu nangka gua buang sampah di rumah lo? Ya enggak sih, Po. Ada yang bilang tadi, Po. Katanya ada yang buang sampah di rumah saya itu, Po. Berarti lo nuduh dong? Ya enggak sih, Po. Enggak nuduh juga. Orang mah kalau belum melihat bukti, jangan nyangka orang dulu. Tadi ada yang ngomong, katanya Po rumahnya dibuangin sampah tuh sama tetangga sebelah gitu. Siapa orangnya? Nah, ya itu kan ada lu begitu. Wah, ini orang lagi pada ngapain nih? Enggak. Kayaknya rame banget, ada apa ini, Po? Kayaknya serius juga ini. Ini Pak RT tuh, Po Epa nyangka saya buang sampah di rumahnya. Kesel banget dah. Ada buktinya sih Pak RT, tuh banyak banget sampah di rumah saya. Tapi udah Tahu jelas orangnya dia. Ya belum sih, tapi katanya ada yang buang sampah tetangga sebelah di rumah Oh, kita. Dia merasa dituduh sama saya begitu, Oh, Pak RT. gitu. Begini, kita kalau ini jangan suka merasa tersinggung dengan pembicaraan orang ya. Gimana nggak mau tersinggung, orang nyindir-nyindir saya dari tadi. Itu kata dia buang sampah di rumahnya, kan nanti saya takut baru ngelirik ngomongnya begitu. Benar kok begitu. Emang siapa Po yang bilang buang sampah di sini? Ya tadi ada yang lewat katanya, tuh Po rumahnya banyak sampah ada yang buang gitu. Siapa yang bilang? Ya ada orangnya bilang, nah tuh orangnya tuh si Kubil tuh yang bilang sama Sini, Bil. kita. Bil, sini, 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 Bil. Bil, Bil. Bil, sini lu Bil, sini nih, tanggung jawab. Ada apaan Pak RT? Wah, di rumah gua ada sampah lo, katanya lu. Sampah apa? Ayo cepetan nih. Lu tanggung jawab lu. Sabar dong, sabar. Ada apa ini? Ada apa? Gimana? Ini dia yang bilang di tetangga sebelah buang sampah di rumah saya gitu. Oh ini, dianya yang provokator dia kali ini ya? Iya orang yang buang sampah di rumah saya Nah, tuh. coba sini Bil, gua tanya bilang sini. Ada apa? Pakai bilang dulu, duduk situ, duduk situ, duduk. Dengerin dulu tuh kata dia tuh. Oke. Po, emang Po bener ngomong sama Kubil. Katanya saya kalau tidur ngorok. Waduh. Lah siapa yang ngomong? Tuh tanya Kubilnya, ngomong begitu. Katanya saya kalau belanja di warung nggak bayar, beli beras. Udah ngambil minum dulu Po, aus kita jalan jauh. Lu jelasin dulu itu. Makanannya kagak ada, bagaimana Yang mau ntar itu jelasin? mah belakangan. Yang penting tuh rapi. Masa gua jadi diadu RT, domba sama lu? saya pengong. Gua diadu domba sama lu. Jadinya. Lu juga sih gara-garanya suka ngadu ke sono kemari. Siapa yang ngadu? Itu aja kagak akur berdua tuh berantem. Emang dari kemarin kagak akur, Pak RT. Udah sampai kemarin kata lu. Terus yang lain juga kata lu. Lu berarti lu dong provokator ini. Oh, jadi lu Bil, domba kali ya. Tetangga ya. Si Kubil nih. Makanya Bil, jangan suka adu domba. Ini lagi mau puasa, kita harus maaf-maafan. Mau aja penuh dia Pak RT. Ya lu tukang adu domba, Bil. Gua jadi berantem sama tetangga gua. Udah, Po, maafin ayah ya. Kalau saya salah, mau maafin saya, mau puasa nih, Po. Iya, sama-sama ya. Ya, Po. Ya, kan kalau begini kelihatannya bagus Ya, terima nih, kasih ya, sama-sama Pak RT. tetangga. Jangan pada berantem lagi ya, udah ya. Iya, iya, Kita Pak RT, ya. Kita baikan, kita udah mau puasa. Iya. Gitu, Po ya. Iya. Ini gara-gara Kubil ya adu dombanya nih. iya. Jangan pokoknya jangan percaya sama orang sebelum ada bukti. Iya, Pak RT, ya. Udah. Ya, sekarang saya pamit pulang ya. Ya, makasih ya, Pak RT. Ya, supaya akur dan tentram. Ya, amin. Makasih ya, Pak RT.